Nelitum dak Hirhiri rong sirkep, rong asar lapen rong abasapi chingrumpet pen nelitum isi press meet kebi alamthe aputhak lahenlo. Jasemet pet nelitum along la nelitum Hirhiri area chot pu kali. Sitame nelitum non kepho abang non nelitum Hirhiri area alam si neli thanpon ikji, thanpon katu. Je Duarbagori Rongbong ahar along chainong apavon kebikok aputhak alamthe si neli the thini keningjeji kangtung. Lasi kachiningriji ta kangtung Karbi Anglong Autonomous Council aphan. Lasi kopi koson aron pensi non apor kheti bati ta kave apor pen chainong chailong ke kamili apor lo. January, February, March an thuke lake majok ajagat sitame chainong chailong ke lahai ke kelo si ke-ong. Lolap si ke, lolapji. Sitame ladak nelitum along abang ke lason kalidet. Je Rongbong ahar along isi pavon bikoklo. Lasi keduk kelak atum arnivang ta la chainong lo plot po, arni angsam chiri dam te ha pavon along si chelong nangpo. Anke 500, 600 lasonsi ejon along pen nelitum ketun nang. Lasi koson aron pen ma lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum koson authority si kipi ma labangso aputhak ke nelitum aphan klardak pen nangpi asonte pusi nelitum karjupon ning hang. Isi lo lake, lapen isi la nelitum atovar CPDMDK road atovar abang Panjan je ha Sanglanghat to Rongbong ahar an, Rongbong ahar Delong an. Labangso adak an atovar ke hingno ta pini arni anta nelitum aphan kasolamji nang asolam pi pu angthek nelitum thekpon longledetlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council aphan CEM lapen PWD department aphan lapen Karbi Anglong Autonomous Council kadokave kethe keding aphan sitame neli kachiningri kangtung, pa nelitum la Hirhiri area arong asar lapen basapi amei atum kachiningri kangtung ke lahenlo. Prapjin pen nelitum aphan labangso atovar along, labangso atovar aphan nanglang pipon tha pusi nelitum kachiningripon patikrim si nelihin pa, nelihin ba si lam ningje chalo. Tangte la chainong apavon di. Laso along na nangtum chainong kachi-en damdam ahut nangtum lason receipt nangpi ma? Receipt avelo. Chainong apavon binong atum a-revenue ke-envek nangji aphai nangtum chinidun? Chinidundelo. Tai nelitum abang ke ejon pen 500 si en nang. Laso thalo. Neli dak Kiling arong lo, rong asar lo, semi neli methang, semi neli chainong abang cholai dam longlo, dak gate along pen, lapen hidi along pen itum, dak kachopa along pen phungponpo. Oh, ari jok lo semi, ari ta chelonglelo, lapen hanve ta phungponlo, chainong semi heloving heloving pen ta phungpon lang. Lapen chetheklonglo nelitum. Semi phungpo, hadak jomthotpo. Anke mun itum chelangpo, nini nithom semi. La 500 pipe pute laso chainong chevan longle. Lapuson lasi non, labangso apavon jongsi bilang pute nelitum non rong 26 an itum dolo, chainong do-an pen itum hisap-etlo, rong don 1000 ra don 900 an nelitum aphai che-ensi, labangso jongsi prepare pute nelitum thurpak si chesongji lake. Lasi mo adai abang ke nelitum aphan nangpuri, sorkar sor che-en tu komat ma kepi abang. Lahelo nelitum abang ke chesongvekji lake. Nelitum non thurpak pen. Ante la chainong apavon nangkebi ke komantu achiklo lapen komantu lo mensi ladak nangkebi kecheng lo? Laso chainong apavon kebi kecheng ke kedamtang aningkan pensi bi, 2002 aningkan pensi bi. 2022 aningkan pen.